Ya bersama teman saya. Seperti biasa minggu ketiga bulan puasa. Ternyata masih agak rame. Sinyal udah ngangkat. Berarti ini Stabas berangkat Tanjung Karang. Kalau saya bawa kamera. Wah, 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 wah. Lanjut. Woi, woi, woi. Ya, saat ini saya pindah spot ke PJL Urip. Makanya itu kata gue nyantai dulu, kata gue kan. Sekarang ngedit. Dikasih berjalan Yo. dulu. Ini manusia biasa ya. Makan nasi, Mas. Dia manusia silver ya, yang megang HP. Manusia biasa makan nasi ya. Enggak, lagi enggak makan ini, enggak tahu kenapa. Nah, ini teman kita Abi nih. Enggak tahu ini manusia apa ini. Nggak tahu, manusia manusia. batu. Manusia tukang mokel. Ini alien. Enggak. Toyol gua. Toyol. Ayo, toyol mana ada sama gua bisa main kita. Semalam disuruh terawih malah nuyul deh. Ah. Gua di pos C lagi terawih sama berdua sama Abi. Ada C2. Enggak jadi. Lihat ke belakang Waji. Enggak gila gua semalam dia suruh terawih. Gua bilang ke mak gua terawih, taunya apa? Ngoyot. Durhaka dulu sama gua. Dan kabarnya ini S12 menggunakan lokomotif CC 206. Kita tunggu bentar lagi. Paling sekitar 3 menit lagi berangkat dari Tanjung Karang. Gila, udah punya. Lawan dari Masjid rumah lu berapa kecil bukan rakaat? sembarangan kecil. Masjid rumah lu berapa rakaat, Kak? Tahu lah. Ah. Nih, PJL berbunyi.
guys, ini CC 206. Ternyata masih di free lamanya ketimpa guys. Ah ya, lari. Mas.